Tag kis no lawv plaub tug no lawv ob tug laus, ob tug no ces support tuaj tuag. Lawv ob tug no support tuaj, ho ob tug cuab hlua nyob tom no na. Lawv ib niag poj ib niag laus cuab hlua mas. No, poj niag no, niag laus niag no. Cuab tuaj zoo tshaj, los qaib dib niag no, los qaib dib. No taub quab lawm ces tsum tuaj xwb thiaj tag li no. No taub quab ces qaib qus yuav tsum tuaj xwb xwb li na. Niag nram no niag tub, niag tub tab tom muab ntes coj mus tsev mus khi na, niag tub nrad. Niag tub niag saum txaj no, niag no niag tub no na, niag no ob txiv tub na cais tau. Niag nram no txiv tuaj zoo tiag tiag niag txiv. Tag kis no laib plaub niag kiag, dib laib plaub niag kiag, ob niag no niag laus, niag no niag poj, ob no cuab tsis mas. Ho ob niag tuag tas ntawd yog ob niag au phom tua na.